Tini sini Twishao Bosoi Karlai aman mani busuk mankha naidi. Koi. Wow. Oh my god, ikan adi bosoi karmani sudah puthi mangmano kala iko bawa masa safety pin baisi bosoi ku sikade sini. Oh pakai kau ni kan? Kita kau malu lu kayang kah? Hak lu tanya kah kau baik ke? Ayah omai hilip lah. Iko suang kah? Kag mani tiba kagui dong lagi kau nanya. Sagro baik kah? Jatuh nana phung kaham, ang mukhang siya ko ani husband tahu bosoi karna di pajak sin Twishao hingga abu boy baksa pajak, punukan dong na maman manya naik tongdi. Jung tini kuno o Twishao Bosoi Karlai hini wan sokjakya hanyo mai hanta khiptui mairang hoi telang na hini phaimani si hanyo puthi bokrok si kosom khai lupa bapang bai tongo hingke ba safety pin kaisa nawoi khongkoi khlai tabuk yakraya achugui si Bosoi Karlai tongkha. Koi. Wow. Tuh kan. Oh my god, ikan adi bosoi karmani sudah puthi mangmano kala iko bawa masa safety pin baisi bosoi ku sikade sini. Yak panai si bawa. Khulok rupadi. Yak panai si tarom de. Safety pin si gluk saklai monokjak. Oro hingke kenjo achogina o hingke kenjo kaisa telang thangai ab masa tui phaitiro hingke teibo chogina phaio hingke tabuk sukjara iko puthi ma broi mankha ke tai busungman nailaiano iko hanyo bosoi khiklai kheno khap khlai nyu chau. Telang di. Mankha. Ini. Wow, tor puthi pan. Ostekeron di, ini sih. Wow. Busuk mankha lagi. Kaca mankha 1 2 3 4 5 6 7 8 mankha nani. 8 mankha. Total 8 mankha. Satung situng khara. Tadinya. Satung. Tabuk hingke karbai nogo phaika ke taisingandrok atta puthi nungmani abo hingke daran busla ageno nogo telang thangjak hingke tabuk obo song laso kariman bumani naidi gongge butui ganang daira puthi bu hanyo butui ganang khangrai bu hanyo bosoi kariman manino borok si bosoi chawi phayu tungker ke chungma phan wan sokjagya tini obo sokpan mana hini safety pin bai hanyo kari nei mansi osongman kha belain tong thoka. Tabuk hingke chung tini sasa khaklainai iko phalnani koi ke diman naigrana chikon se bathai kabo bukun hala chung ama ang darani busla hike phaijak chini pokri bari agi pokri pargana ro bari omo komanchi ini kan daran busla bai khatong para mang tong khangchu de oh my ang buthag na oh ma hasi sani bagoy tonga de ayah kongi maya oh nung ne asa khagi ti phai ko na ne bol su khai di oi oste ka khai di do oh bakhi ko ni kita kon malu lu khayang satung ni ang payawon han babai ka hui pai nai di 4 busuk khase sangjak phantok bupangji ko phantok bupangja suke pasai dong iko suang kha khagmani tebe khagui dong lai ko nai di hanyo boni le bokro khrop sa ngoi ba hanyo khabrum bi khagman tang le pura malui se ma khago bisma sao bisma patam so hasis ke roi ru khabo angka kora ta khadi nama kora ka khagi payo obotai tornan na himni bo ches khai be pani kha kora mera joto che angka telang lai sinai bopa pai nya gera oi iko suruk ayang ni char ni khagi ti pheka tabok nok pandra ni khagnai tabok khe nok pandra ni khangnan thang tongo iko pandra kai ja khai pan orokhe char no hepan bathai kora ko jingaro botong ano nasing di ano tongan
bapa obo khang nai obo te phalai khang ding ke cái sao mông tông phải ai mà này tông ấy jau kha cái có obo sar no khai jak ora cái thế sar chogo có bang ta khang này lo lại ông tặng khá cái nào ikle mà có được khang bisa nih kaca khagi अब kisah obong kha burang kha purka tadi khak lu thai ni khak kau bai khe aya omai hile bula thai ni ei bada ni có tay thai ra tong khang pa sa tung tung so kamar khen tadi ikle ane aro thaisa bana thaisa painya thainya ama tam so chikon sa tu layang o kiting ko pa lo khaklo de kosok si to lawo bo amo kosok si ama kaisen kiting ko te thaisa ta glass khak mani amo cha samano khaksa pang phon lai kha kai ni bari khak bai ka ini bari khang mani musaman nang na phonogan kolam tu chop chom ka karen mu khailiya tam jani karen koroi phaika o karen phaika iko gamlang kosamni sosa hingke first bari ni khaguiti phaimani hingke tabo bag ni hingke tabuk song second bari o khaglai mani sosa hingke arono khaklo bo dawiti phaijak khaklo total thaiba mankha hingke iko kiting hingke to abo hamya naithok jagoi stui phaio khigro kosok sibo hingke tabuk iko thaiba kari baikha hingke tabuk khe sosa rokhlai rokha iko first bari ni sosa bai second bari ni sosa osogong kha hingke obno tabuk babo dogano thangtui falsinai chini dogano no hainu berai tongkhe borong talang bai ne hingke tabuk o chagro jak obno hingke sai khipsinai o kakrang no hingke falnai obo chagro phano obo kono borang jagya obo satong nangmani bagai si amasi daran besla jeo phan nangjak mani bo ak chagrong no si ko dasonai ro hingke tabo o kakrang alada khai saigrana hamyani hamya kahamni kaham tabuk khe babur tawi tongo asuk to bangya kakrang kachak bo kubangma tongla bani bagai sai khipjak hingke ko 1 kg ongkha ke sosa rok hingke asuk rata thogya rata khe kubang rakho kubang mithang khai klai khe ekdom komongoi thango am bagai mil khe tawi maya 2 kg ongkha ke sosa rok tha rok abo hingke haino asuk soman ke abo tawi maya ke obo bai hingke 3 kg ongkha ki iko obo bai hingke 4 kg sosa rok tornani asuk time nangya salsa salai hingke no haino manis thango ke mia bo khakbai dropsi thini te osok mankha lubia bo haino tornani asuk nangya salnoi hingke no haino phalani khagoi mano ke obai hingke 5 kg ongkha ki tei busugong no tei sernoi ronga no ki 5 kg ongkha soi sinai o tei kaglak iko 6 kg nongkha hingke bazaro telang sinai 6 kg tei obo khe extra khe tormani iko kachak hinai obo nogo sa sinai hingke aro brota khe tei obo sukto tongo haipano telang liya tabo ke khaklo iko thaibroi phalnai tei thaisa hingke nogo narok sinai hingke tini nani vlog asuk jora nong sinai narok bai malai nani next vlog o jotono kaham krong tei save tongbai di tei jotono no paithak jora nai tongma bagai hambai